le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E saumalu e faasusu i lau laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola, ina ua tatou aulia mai lenei aso, o le aso 24 o le masina o Setema. Ia, pei ma o le vaiaso mulimuli ea foi lenei o le masina. Ia, matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa, po o gafea lava o le lalolagi nei, ma le kelope o lo o e maua mai ai lenei alaleo, ia, ma lana tautua mo oe. Ia, pe o totonu o le atu Samoa ma le Pasefika, o atunuu tetele, o konitineta o le lalolagi o lo o outou faapea ona aumau ai, ia, o le tautua faifaipea foi lea a lau siufofoga o le taeao fou, ia, i lea aso ma le aso. E faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ua mafua ai ona taitai mai lo outou soifua, ia, a o sou foi ola. Ioe, ua outou silasila mai, ia a o matou faapea foi ona nofonofo atu, ia ma taumafai lava, ia e fai so matou sao, ioe, e tautuaina oe, ia ma logo pui alii ina ia mafai ona outou logo maua i, ioe, i mea o lo o tulai mai ma tutupu i lenei itu lalolagi, ia o lo o matou mafuta atu ai. Pei ona outou silafia, siufofoga o le taeao fou ma lana alaleo faasalalau, ia e i totonu o le aai o le matafaga umi, ia po o le City of Long Beach i Los Angeles, California. E pei o i ina o lo o agai i ai i totonu o le matou ofisa e le mamao ese ma le kolisi o le a le Iunivesite Maualuga i totonu o lenei aai o Long Beach, ia, pe a ma le 10 minute, ioe, 15 minute e te agai atu ai i le matou ofisa i le sami, ia ma le vaa foi lea ua fauina faa-hotel po o faletalimalo, ia ua taua o le Queen Mary. Ia pei o nai mataaga ioe tulalata mai lena i le matou ofisa, ia mo lou silafia i tatou e le i oo mai i lenei atunuu, a mo i tatou lava ia o lo o agai mai ma agai ioe o lo o latou silafia, ia pei o i ina o lo o i ai le tautua, ia ma le ofisa faasalalau a le tatou alaleo o le siufofoga o le taeao fou. Aso 24 o le masina, toe 6 i le toe 7 aso uma lenei masina, ia ona totoe loa lea o nai masina e fia, Oketopa, Novema, Tesema, toe 3 lea o masina, ia ona tatou agai foi la ia lea i le faamanatuina, ia o aso fiafia o le oo mai o le tausaga fou ma le Kerisimasi ma le tausaga fou. Nei lava atunuu e tatou te oo loa i le aso o taua o le aso faafetai po o le Thanksgiving Day, ia ua mautinoa, ia ua tatou oo i le Kerisimasi, ioe, ma le tausaga fou. Lenei itula, ia matou te faatalofa atu Samoa ia te oe, e afua mai lava i mauga tetele, ia se i paia ia tupulaga laiti, ia ma so se aupito itiiti, ioe, o le tatou atunuu. E le gata foi o Samoa lava ia, ia o atunuu uma o le Pasefika ma so o se atunuu o le lalolagi, ioe, tatou te faafetaia le Atua i lana meaalofa, o le a le meaalofa? Ioe, o le ola. E faapena foi la se upu matou te amata atu ai ia te oe Samoa, ioe, faatalofa atu ai le gata, ioe, ia Samoa i so o se tafa, ia faapena foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ioe, i outou tiute ma faiva o le tui o le mulipapaga i le tatalo, ioe, tuliloa le soifua ma le ola o le tagata Samoa i au talotaloga o le faamoemoe, sao mauli, ia sailigamalo, ia ma mea o lo o nopiai ai o tatou tagata, viia le Atua i le latou galuega faifaipea. Ia faapena foi, ioe, le lautelega o lo tatou atunuu, toe faatalofa atu i le suafa manumalo Keriso lo tatou Alii. E manatu se i tatou o i le Atua, ioe, tatou te amata i le Atua e pei ona masani ai, ia le auaunaga foi a lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Se tatou pese. Ia. se upu e taitaiina ai tatou, ioe, mai le Tusi Paia mai le Tusi Faitau Aso a le EFKS o le manatu autu o lenei nei aso, o lo o faitauina faapea, toatasi mo le toatele. Toatasi mo le toatele. Ia, i lona faa-Peretania, One Man for the People. O le Tusi Faitau, Ioane 11, a o lona fuaiupu e 49, ia, e gata mai le 52, lona uiga na o le 3 lava fuaiupu. Faafofoga maia i le faitauina o Afioga Paia a le Atua. A o le tasi o i latou, o Kaiafa, o le ositaulaga sili ia i lea lava tausaga. Ua fai atu o ia ia te i latou, Tou te le iloa lava se mea e tasi, tou te lē mafaufau foi, e aoga ia te i tatou ona oti o le tagata e toatasi mo le nuu, ia lē fano foi le nuu uma lava. E le i fua mai ia te ia ona fai atu o lea mea, a ona o ia o le ositaulaga sili i lea lava tausaga, na ia vavalo ai o le a maliu Iesu mo le nuu. E le gata foi i le nuu, a ia faapotopotoina ia faatasi le fanau a le Atua ua taapeape. Ioe, manaia le, o le, o le manatu lava la ia o le aso, e faapea le pei ona ou faitauina, toatasi mo le toatele. One man for the people. O lona uiga o le tagata e toatasi e maliu, ioe, mo tagata e toatele. Na o le tolu lava nai fuaiupu ia na ou faitauina atu, ioe, mai le fuaiupu na e 49, 50, 51, 52. A e tago e faame'i laitiiti atu i tua lau faitau i le 45 e oo i le 57, e tele sona maninoga atoa i ai i nai fuaiupu ia e tolu, leaga o lea e aumai e faaagaaga i le manatu autu. Ioe, toatasi mo le toatele, ae manaia le faitau, mai foi ae agai i le amataga i le ulutala atoa lava o le tala lea, o le toe faaolaina o Lasalo. Lona uiga, tasi lea vaega o le fetu pupula o le galuega faaola a Iesu. Mai la i le fuaiupu e 45 e oo i le 57, mai le 45 e oo i le 57, leaga na o le tolu nai fuaiupu ia na ou faitauina, ae a faasolomuli i tua lau faitau mai le 45 e oo i le 47, e taoto mai ai se maninoga matagofie e taitai ai lou soifua ma lou ola i le mea taua o le a? I le mea taua o le ola fememeai. Ioe, ua leai se mautinoa, ua le tupu se, ua i ai le fefe, ua i ai le mata'u, a o le mea sili la ona faaletonu, e le mata'u i le tatau i ai le mata'u, a ua fefe le tagata i pulega a isi tagata ua fai ai. Ioe, a silasila la i ai nai fuaiupu ia na tatou faitauina, ia e pei ua agai ai le taupulepulega, ioe, i le faaoo o le oti i le tagata e toatasi. Ae a fesili, aisea le mea ua taupulepule ai faapea? Ua fefe taitai. Ua palaaai taitai, ioe, o le Malo Iuta i le a? I le pulega a Roma. Ua avea le fefe ma le mata'u, ioe, i le mata'u, ua le, ua latou le vaai ai i le feau lea na sau mai Iesu, lea na aumai e le Atua na ala ai ona liutino tagata le Atua i le lalolagi. Ioe, pogisa atoa taitai o le nuu. Aisea? Ua latou le iloa, ioe, ua fefe agai i Tulafono a Roma, taimi a o pulea e Roma, ioe, laueleele ma tagata, ioe, o le Malo Iuta. Ua avea la le fefe ma le matau, ua le sagatonu ai le mafaufau, ua le sagatonu ai, a o le a le mea ua taumafai? Pau lava lea o le auala, ioe, fasioti Iesu ina ia faasaoina ai tatou. Ia ona alaga loa lea o le tagata lea o Kaiafa lea na ou... O le Kaiafa o le tasi o i latou, o le tasi o taitai, one of the leaders o le nuu. A lea pei ua alaga faaperofeta i le tamaloa. Ioe, aisea? O lona uiga o mea lava ua uma ona faataoto, ioe, i fuafuaga a lo tatou Matai. A o le a le uiga e ala ai ona fefe le tagata? A saili i aso nei, e le mafai ona tatou malamalama i le Tusi Paia, seia vagana o tatou tilotilo i ai i mea o lo o tatou ola i le lalolagi nei ma mea o lo o tulai mai. Ioe, e le ese ma tala ia. Ua fefe le tagata, ua fefe taitai o Iutaia i pulega a le Malo o Roma i na vaitau ma na vaitaimi. Ioe, e manatu a Roma latou ia Iutaia, tautuana ma outou la outou, ioe, la outou faatuatuaga. O le a le faatuatuaga? Lotu Iutaia. Ma le lilo ia i latou, ioe, o lea ua oo mai le Mesia. Manatu nisi o le Malo, ioe, e le e tetee i le tulaga lea. Leai, e le o le ituaiga Mesia lea lea matou te faatalitali ai e ea ai le matou pologa i le Malo Roma. A o nai fuaiupu la ia na ou faitauina, o lo o faamanino ai i ina, leai, e le o le faamoemoe lea. O le faamoemoe lava ia o Iesu, na sau e oti ia ai, ia suia le lalolagi. E le, na, e le i maliu la Iesu e tusa o Kaiafa, e le i maliu mo na o tagata Iutaia, a o le faamoemoe o le tagata e toatasi mo le fanau a le Atua i le lalolagi uma. Ae a saili, o ai fanau a le Atua? O i latou o e ua latou talia, ioe, le feau. O le a le feau? O le faaolataga ua uma ona tapena e Iesu. E pei e manaia, tasi la lea mea e faamatala mai ia i tatou. A oo ina fetuleni mai Tulafono faale-Malo, ioe, o Tulafono faale-tagata e ono suia ai faalogona ma fefe ma matau ai le tagata, o le ituaiga mea la lea e maua. Ioe, o le taupulepule fai se mea ina ia faasaoina le ola. Ioe, ae le o le faamoemoe lena, o le tagata e toatasi na oo mai i le lalolagi ina ia sao ai, e le o se tagata e toatasi pe toalua po o se atunuu, a ia faasaoina le lalolagi atoa le faamoemoe ola o le Atua na liu tonu tagata e ala iā Iesu, ioe, maliu ma toe tu ia ola o tatou tagata. Le Atua lo matou Tama, faafetai pule, faafetai alofa, faafetai i lou agalelei faasoa i lo matou ola, taitai mai ai i matou mai le taeao analeila seia oo mai lava i lenei itula afiafi. I lo matou feala ae i le taeao, ia, usu i galuega, o lea foi ua manava le toatele agai atu i o latou aiga, malolo fanau mai aoaoga. Le Atua a o matou i ai i le fesouaina o lo matou ola ona o le faamai lea, ua na o oe lava le puluvaga, ua na o oe lava e na te tu i le va, ioe, o le ola ma le oti. Ua na o lau afio e sulufai ai o matou tagata, ioe, matou te, a o lea lava ua manino le Alii e, o lou oo mai i le lalolagi e ala iā Iesu Keriso, ia e maliu e laveai le lalolagi uma. A o le lalolagi, matou te saili le auala e matou te ola ai e ala i lo matou filifili ia te oe ma le faaolataga ua e tapena. Faamanuia mai lenei aso, tatou ma lau afio, iu atu mea uma lava ia te oe. Amene. Vai tafele fifi le. ia upu o le pese, e lelei lava le Alii. Ae a tatou? E i ai ea se taimi se i tau feoloolo ai isi amio a tatou? Ioe. E mafai ona lelei le tagata. Ioe, e mafai ona lelei, e mafai ona e lelei. Ioe, e mafai ona ou feoloolo. A o le mea sili, a o le Atua lava ia, e silisili lona lelei. Ioe. O lona uiga, o le Atua lava ia e lelei silisili ese. Ioe, o tatou, ia na o le fia lelei le mea maua. A o le viiga lea i le Atua, ioe, tatou te foi ai ma faafoi le viiga i le tatau ai le viiga, leai se faamoemoe o tatou e faoina. Ioe, leaga pau lava lea o le Atua e pale i viiga. O ia e ou viiga. Ioe, a o si a tatou amio la, o tatou tatou te tapena viiga o lo tatou Matai. Faafetai i le soifua laulelei, malo le folau manuia Samoa i lenei foi vaega o le afiafi, o lea ua 38 minute e tea ai le itula e 5. O lona uiga, ia ua faasolo atu matou ina agai fofo'i le la i lona nofoaga. Ioe, o lea ua amata foi ona oo matou i le tulaga foi le vave ona pogisa. Sa masani lava ta le lima o luga le la, ia lea ua agai ae ina soliata le la, ia ma tilotilo atu foi i fafo, e le o toe mamao foi, ia ae oo mai ia au o le pogisa, oo mai le, ioe, le pouliuli, ia na te ufitia le laueleele ma lenei vaega o le lalolagi. Ae talitonu, ia o lena lava e maualuga le aoina, ioe, maualuga ia le laina, ia ma le susulu o le la, i nā, ioe, tuluiga o le lalolagi o lo o mafai ona outou mafuta ma tatou feiloai ai i lenei vaega. A fai la se faafetai, ia, e te le faafetai mai i inei pe o te faafetai atu i ina, ae tatou taufai ave uma le faafetai i le na aumaia le ola ia te oe ma i matou. Ua tuanai atu le aso ananafi, ua goto atu le la ma oso mai le, ioe, le, toe oso mai le la o le aso fou, ne gata ina ia aumaia le mafanafana i le fogaeleele, aumaia le mafanafana i outou tagata, ave le ola i laau toto ma laau o le vao, o laau afu, o laau tetele, o laau iti, ioe, na te puaina mai le ea e te manavaina, ioe, ma ou manavaina, ia ae tatou puai atu i fafo le ea, ioe, e faaaogaina, ioe, e mea toto ma laau, ia pei o le talitonuga lena o le galuega foafoa a lo tatou Matai, o lana galuega, ioe, faataamilo, ioe, ioe, e pei o le susulu le oso ae o le la ma le goto atu o le pau mai o le timuga ma toe mitiia le la ma toe avatu ma fausia ai ao o le lagi, e pei e faapena, e faapena uma foi lou soifua ma lo tatou ola. Ioe, Samoa i lenei matou te toe faatalofa atu ai ia te oe, ioe, i le agalelei silisili ese lea. E tele ni a tatou mataupu, ioe, o lenei aso, pe ua ou oso faalava i si vailiu lea, ia, ona o le aso lava o le aso e feagai ma le tamaitai faifeau, ia, ia Pastor Doreen, ia, ae ona ua tuatuanoa foi ma le maua se isi na te suia ia le tamaitai i le galuega, ia, pei o le mea lea ua le lava mai ai, ioe, mo i tatou e fiafia e sau i le tatou polokalame lena o le tuitui pea po o le keep on knocking, feagai ma le tamaitai faifeau, ia e faamalulu atu, ioe, lea foi ua ou faasoesa atu i lenei taimi, ia ona ua le maua se avanoa, ia, o le tamaitai faifeau ona o lo o tuatuanoa i feau ma galuega, ioe, tausia ai ia aiga, ia pei o le tulaga lena ua ou nofo atu ai i le taimi nei. Ia e manatu foi, ioe, ia, po o le a lava se vaivai o le auauna, ia tatou palu mea faatasi, tatou nutimea faatasi, ioe, e tau lalanu mai ai se faaletonu o le tagata. Nei foi la, ia, la a faatalofa atu ia te oe Samoa i se pese, ioe, e amata ai le tatou polokalame. Tausangi mai manue, tausangi mai manue le alofa i ulu laau e, mai luga o mauga, faaifo i le vanue, mai luga o tumutumu e, e ua tafea le uto taufau e, e ua sola le faa-Samoa, Samoa lou nuu e. Tausangi mai manue, tausangi mai manue le alofa i ulu. alia ua liu mafigata o le aau. Faatali te mulenu sa vavau ia magaloa i le salatigilau. Lau afioga i le Kaisaia o la tamana fafola. Samoa, lo'u atunuu pele, e mitamita lo'u agaga ia te oe. Lo'u atunuu tofia maluga, tagalulu e ma toe ofu atu mo ia. Samoa, lo'u atunuu pele, e mitamita lo'u agaga ia te oe. Lo'u atunuu tofia maluga, tagalulu e ma toe ofu atu mo ia. Le itu mai le tai le se mea o iai, sasala le managi le se mea o iai. Agi le matagi agi e agi e agi e luma agi e lalo agi e folaua. Agi le matagi agi e agi e agi e luma agi e lalo agi e folaua. Le itu mai le tai le se mea o iai, sasala le manogi le se mea o iai. Le itu mai le tai le se mea o iai, sasala le manogi le se mea o iai. Agi le matagi agi e agi e agi e luma agi e lalo agi e folaua. Agi le matagi agi e agi e agi e luma agi e lalo agi e folaua. Valiu le la lona tau afiafi ua tuanai atu foi nei le lai. Valiu le la lona tau afiafi ua tuanai atu foi nei le lai. Ia, o le pese na e amata ai le tatou polokalame. Fai si toatele o tatou lea ua mafuta mai se i ou agai muamua atu i ai. Ioe, e faatalofa atu, Puava Alefosio, ia, malo faafetai, ia, le faamalosi mai i lenei aso i le tatou taegafagu, le tatou, ia, faatalofa foi Olita Mavaega, ia, malo, malo le alofa atu i si ou tama Olita, faafetai le feiloai mai, Vera, ia, lelei, vaai ta mina fai atu e fai faamolemole. Tapunuu Agavale, ia, talofa, malo le soifua, manuia i lau Afioga, ia, malo faafetai, ia, Tapunuu, faafetai le feiloai mai, ia, faapena foi Falega Sione, malo Falega, faafetai le feiloai mai, talosia o manuia outou i lena itulagi. Le a foi, o le tatou, o le tatou polokalame o lenei aso lona faaigoaina o le fasa le vale ae taunuu. O lona uiga, o mafaufauga ioe, e te tagai totoa i ai a o e soifua i le ola lenei, ia, ma mea e tutupu mai ou autafa. E le o ni mea tatou te taumate o ni mea foi lele e le i oo mai ia i tatou. O mea o lea e feagai ma tatou, e te ala ae i le taeao, e vaavaai atu i ai, ioe, ia, pe te alu i le galuega, o a mea uma, ioe, le natura o mea na faia, o i ina e faamatala mai ai ia i tatou le aso lea, ma le aso lea, ma le aso lea. A ia manatua foi, e leai lava se mea e fou, e tumau pea lona fou. Po o a ni mea matautia e tutupu, pei foi o lenei atunuu, ioe, e i ai mea na tutupu i le aso ananafi, ioe, ae oo mai i le aso nei, ia pei ua tau tiga ai foi taliga, ioe, faalogo i ai. Ae a manino lo tatou ola i mea ia, a o agai lo tatou ola, e leai se taimi e fou ai pea se mea. O le a se mea fou, e oo fua la i totonu o tatou aiga. O a ni faalavelave toatuga, o a ni mea toatuga e tutupu i totonu o tatou aiga ua le foliga mai ua leai se faamoemoe, e te iloa oe lau tala ia te oe, e uma ane le aso, e uma ae le isi aso, e 2 aso, 3 aso, e te vaai lava e pei e foefoe malie atu lava. O i ina la, e faamatala mai ia te oe ma au, e i ai le mea e tau o le Atua Soifua, ioe, e na te aveesea faanoanoaga, e na te aveesea le tei o le tagata, ioe, ae aumai ia te oe ma au le mafanafana e toe lautele ai le vaai, toe lautele ai le tilotilo, tilotilo atu i le fanau ma le aiga, tilotilo atu i mea o lo o tutupu mai i lona lotoifale, tilotilo atu i totonu o le Ekalesia, o le galuega o lo o galue ai. Na iloa ai loa lea, a se leai se mea e, a, e tu po o a mea toatuga, e i ai le talitonuga, e i ai le taimi e, to, e, e uma ai. E i ai le taimi e tuai ai le mea fou. Mea fou e faanoanoa ai, o le mea fou e te fiafia ai, e i ai le taimi e mavae ai le mea fou lena. Ioe. E pei e faapena le uiga o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. O le uiga foi, o le, o le talitonuga foi la lena, e ala ai ona i ai le lagona, tatou te tumau, e i ai le mea e taula i ai le soifua ma le ola o le tagata. Afai o lou toalua ma lau fanau e taula i ai, lelei, leai se mea leaga ai. Afai o lau galuega e taula i ai, 100%. A faapea o lau ekalesia e te taula i ai lou faamoemoe, ioe, pei o i ina e ave i ai lau faamamafa ma mea uma o le soifuaga ma le ola, o se mea lelei tele. A o le fasalevale ae taunuu, o fea o le olaga nei e feilafi ma matagofie i lau silasila ma lau vaai? Tasi lava le mea tatou te taula i ai. Ioe, e afua ai ona mavae le mea fou e fai ma mea tuai. E afua ai ona fai le mea tuai e fai ma mea fou. Aisea? Ina ua sao le mea e taula i ai lo outou soifua, ia, ma so matou ola. Ua logo tino matagi lelei, o tala ua aape mai nei, o tama whanau a Samoa ua pai mo sei. Ioe, o au tama whanau Samoa, e le tulia na o le lakapi, ioe, au au tama whanau i so o se tāloga, e oo foi i aoaoga o lo o agai atu i ai au tama whanau i so o se tafa o lenei kelope i luga o aoga maualuluga, Universite, po o le a lava, ia o upu na o le pese. O au tama whanau tātou te faamemelo i ai o le lumanai o tātou, o le tātou atunuu. Po o fea lava o le lalolagi o lo o i ai, saili malo ai ma, ioe, ma soifua ae ai, whananau i atunuu i fafo le toatele i nei ona aso, ia ae le mafai lava ona aveesea, ioe, o le lanu lava o le Samoa i lona oo mai i le lalolagi nei, o tatou lava o Samoa. Pe lelei, pe faalelelei le gagana faa-Samoa, ioe, e manino lava o tatou o tagata, ioe, na aumai e le Atua i le lalolagi nei i lo tatou foi ituaiga. O le a le ituaiga? Tagata Samoa, enaena lona pau, e i ai lana lava gagana faapitoa, ioe, ia, e faapena, e faapena la le uiga o le pese lea, e faapitoa mo a tatou tama fanau i so o se tafa o le kelope o lo o feagai ai, ae iu lava ina saili atu e faamapuepue ma faamatie lona atunuu, ia e ala i aoaoga, e ala i taaloga ma so o se mea. Se vaaiga o le tala o le tau feagai ma i matou i lenei itu lalolagi o lo o matou o tautua atu ai 80 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo faamauina mo le aso, peitai ane, ia o lea ua faasolo ae ina ese atu le vevela o le la ma faasolo ae i le afiafi goto atu o le la, lea la ua see ifo i le 75 degrees Fahrenheit lona mafanafana, ia po o lona vevela o lo o i ai i le taimi nei. Matagofie le tala o le tau i le aso, tumau uiga o le tau seia paia, ioe, le vaeluaga o le po a nanei. O le aso a taeao e auaoa, ia le tele o le aso a taeao, 78 degrees Fahrenheit lona maualuga, 62 lona maulalo faamauina mo le aso a taeao, le aso Faraile, ia aso Toonai faapena foi ona auaoa. Ioe, le tele o le aso, o le aso Toonai ma le aso Sa, tutusa lelei ia le aso Toonai ma le aso Sa. Ia ona toe foi loa lea i le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Toonai, aso Faraile, aso Toonai o le vaiaso fou, lea o lea o lo o faailoa mai, e leai se ao ioe e faalavelavea le susulu o le la mai ai le aso Gafua, ia seia paia le aso Toonai o le vaiaso fou. Maualuga ioe le tala o le vevela, ia na lava ua agai atu i le 78, 78, 78, ae oo i le aso Lua, le aso Lulu ma le aso Tofi, ia ua 91, ioe, aso na e 2 degrees Fahrenheit le maualuga o le vevela, 64 ia le maulalo. faatoa toe pau ai i lalo i le aso Faraile ia ma le aso Toonai i le 89 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maualalo, 87 i le aso Toonai o le vaiaso fou, e le o le aso Toonai nei. Ioe, pei o foliga na o le tau. Ia, e faapea lava uiga, ioe, a oo ina latalata mai o le a uma le sama, ia ae te i lava ua toe oso mai le vevela, ioe, ona le mautinoa lea po o fea tonu le taimi e uma ai lenei tau mafanafana ia po o le tau vevela, ona ua oo lava i le faaiuga ae toe oso i luga, ioe, degrees ma le faailoa mai o le tala o le tau. Ae manatua foi, tasi la lea mea e alu alu le malamalama o le tagata, o lea e aumai e leai se ao o le, ioe, e matua susulu malosi le la mai lava i le Aso Gafua seia paia le Aso Toonai o le vaiaso fou. Ae talitonu le tala, e oo atu foi i le vaiaso lea, ua i ai foi suiga o le tala o le tau. O le mea lea, e taua lava lo tatou pipii ioe ma faalogologo pea i tala o le tau ne i oso faafuasei mai se mea malosi, ia a o lea lava e faatalale ia le soifua ma le ola i tatou. Taeao analeila 43 minute e tea ai le itula e 6, o lona uiga toe 17 minute le 7 ana taeao na oso ae ai le la, 45 minute, ioe, toe 15 minute i le itula e 7 i le afiafi nei, ia o le a faamoemoe e goto atu ai le la, ia ua talafeagai lava ma le tilotilo atu i fafo, ia o lea ua amata ona soliata le la ma agai atu ina faasolo atu ina pogipogi. 10% ioe, le avanoa e mafai ai ona toulu nai timu, ia e le o mailoa i lenei vai vaega o lenei itulagi o lo o mafuta atu ai, 60% le susu o le ea, ioe, o lo o i ai i le taimi nei, ia ma le savili lena o lo o agi atu ma agai atu i le itu i Saute ma Tu, ioe, le itu i Saute ma Tu, 7 maila i le itula lona saoasaoa, o lona uiga e le saoasaoa tele, ia ae pei ona ou fai atu, e i ai lava nai a matou fua savili ia i fafo, ioe, e faamaonia ai le tala a le papalagi, ioe, le tala a le tau. A o lea la e vaavaai atu i, ia, lea foi la ua le o faatasi le futia ma le umele, ioe, i le matou fua savili lea i fafo. Tasi o le mea, le iloa po o punitia i fale ia i autafa ua le salue ai, ioe, leai ma se minoi o laulaau. Ia, e pei la o le lipoti lena a le matou fua savili lea i fafo, ioe. Ia, ua fia tala na o le tau feagai ma lenei vaega o le lalolagi o lo o matou o tautua atu ai mo oe Samoa. Aua ne i galo, ioe, mo i tatou lava ia i lenei atunuu o Amerika, ia o lea ua agai ina agai ese atu ia le mala faanatura, o le mu, ioe, lea na aafia atu i amata atu ai i California, agai atu ai i Oregon, faasolo atu ai, tele ua fia selau afe ia square mileage i lata tau faitau atu i ai, ua aafia, ioe, o le mu ua aafia ai lenei atunuu o Amerika. Ia, a o taimi lava nei o le tausaga ma taimi faapenei, o le mea e taua, tatou na e nonofo lalata, ioe, e le tulia ina aafia ai o se Samoa, ia, a o le aafiaga uma so o se tagata ola, a o le mea sili ona leaga, o nai mea ola. Ioe, nai mea ola o lo o lipotia mai, ia, le toatele, le tele naua o le mea ola ua mamate, ia, ma mu ai nei mu, ia, ae tatou te le o iloa, o nei lava mu e saili ane lava, ioe, na amata e le tagata. Ioe, e le, e mai lava upu a le tatou atunuu, e le falala fua le laau. Ioe, e ala na falala ona o le matagi, e pei e faapena foi le vaai, ia, o i latou lava, ioe, faaleaga mea, e le gata o le faaleaga mea, e i ai se mea e ita ai le loto, po o le faigamalo, po o le a se isi lava mea, ia, o le mea lena e fai. Si tamai, ioe, e afi lava pe na o le tutu lava togi atu i o, ia ona faapea lea ona mu ma sosolo atu, ia ma faaleagaina ai. E le gata la i le le afai e le o i ai se ola, ioe, ua aafia ai, ia, a o mea totino, sole, ia e alu foi se taimi o toe tau faatalitali insurance pe a faapea o lea e insure le fale, aua e i ai lava insurance foi lele e le faapea e na ona tupu nei lava ae maua mai le tupe taeao. E ese foi na fai totogi nei mea o insure, ia ae alu foi se taimi, e alu foi se taimi o tau faatumu atu lea pepa, o tau ia saili mai pe aisea po o le a. Ioe. E lelei leaga foi nei mea o insure, ae i ai lava insure foi lele na ona tupu lava, ia react mai loa right away. Ae i ai foi la isi tama, e le gata ina tele ata tupe e alu ai i le totogiina o life insurance, Ia, ae tutupu ae foi, ia, o le molimau a nisi, e savali lava i le 2, 3 vaiaso e oo lava i le masina, ia e le i faia lava se settlement, a o lea e faatalitali atu tupe o le insure, ia e fai ai faalavelave, ia aemaise la pe a faapea na mu lou fale, ioe, i afi ma mea faapea. Ia talosia, a faapea na e aafia ai, ia talosia na mu nei, ia ae maua mai le tupe mai le, i le insurance company i le aso e sosoo ai. Ae pei o lena lava le faitau atu ma le molimau lautele, ia e umi foi se taimi, ia faatoa tali mai ia le aualii ia e alu ai a tatou tupe, ioe, e tele. Tasi lea vaega taua e fasa ai lava le vale ae tau. Ma talanoa atu foi anapo ma le susuga i le faifeau ia Miss Powena i lana polokalame, mea nei tau insurance o le vaega o lenei atunuu tou te soifua ma tatou ola ai. E uma le, ioe, e i ai le isi tagata e malepe lava lana taavale, ia e le i tupu ai se faalavelave, ae totogi lava le insure. Ae oo foi la ina pay, na pay off lou fale, e leai lava se taimi e te faapea ai, ioe, e te own ina le fale lena 100%. E uma lava na pay off le fale o le tagata, 30 tausaga na taumafai na pay mai ai. E uma loa na pay off, ae le mafai na pay off atu ai ma le property tax. E te totogia lava le tax i le Malo. O lona uiga, o la e lava e own e le Malo, ioe, si amio a tatou. Ioe, pei e manaia nai vaega ia e ta te matamata totoa i ai, ia ma faailoa mai foi ia i tatou. Ia uiga foi o nei atunuu ma latou foi faiga. Ioe, pei e tele tupe e tuu mai ia te oe, ae tele foi auala e toe vane atu ai tupe. Ioe, ina ua fia 5 minute e tea i le itula e 6. Ua malo lava le moa fanua Solaita e faigata tumua Ua na o ni tala i luga o lau pepa Ma te talatalanoa e ui lava ua leva Na ou saafi ua moni le mafutaga I au upu i taimi o taevaga Ae lafi ai ua e alofa i se tamaloa O lou lava nuu e fai lona fale oloa Alo ia lau foe Tofa ia oe Tatalo ia manuia Suga lou faamoemoe Afai e goto lou sa Ou te lagonaina pea O ou lima ia e lavea ai oe. le Alii o Mautoatasi, ia ma si ana manamea, pei ona outou faafofoga mai ai i le pese, ia, o talima lava. E manaia le faalogologo i upu o le pese, ia, o talima lava nei. Ae manatua foi la, o upu lava ia e te faafofoga i ai i nai outou matua, i outou tuaa ma nai o tatou matua, pe a oo ina le o faatasi, ioe, le faatonutonu mai ma le faatonu folau mai o lou soifua ma so matou ola, ia, ae ese foi ata faiga tifaga e fai i ota matua, ioe, ae pei la o upu ia, vaai, aua e te, pei e te faiaso, pei e te limalau, leaga o lima lava nei o lea na papalua oe. Ia a le o lena foi, ia, pe ua fai fai ua le iloa e tatou le iloa ona pei e ua taufulitua, ua alu atu lava ma alu atu ai lava, faigaluega ma le toe iloa atu matua na papalua. Ae pei o ituaiga upu nei. Pau na upu ou te, ioe, ou te manatua ai upu ia, o lima lava nei, ioe. O lima nei lava na papalua outou segae, faifaimalie le olaga. Ioe, a oo foi la ina ote ia le toeaina ma le loomatua Samoa. Ou te talitonu e le o toe lagona i fofoga o tupulaga fou i nei ona aso, ia aemaise lea ua tatou agai mai i fafo, ia pei e fasa le vale, ioe, ae taunuu i le taimi e sao ai lau faafofoga. O upu nei ma ote nei a loomatua ma toeaiina, na tatou, ioe, na fanaua oe ma au i o latou manava, aemaise foi tua atu o tatou matua, ioe, i o tatou matua o matua, na soifua ma feola mai nisi o tatou. O ituaiga upu nei, ioe, e tatou te faalogologo i ai, ioe, e oo, o le sau upu pe a oo ina na fai le taimi foi lele, ia aemaise la le taimi o afiafi, taimi ua potopoto ai aiga, ua fai le tautalaga a le toeaina ma le loomatua ma le tama ma le tinā, ioe, ia, e mulimuli ae fai ae le afiafi, e pese ane le lotu, ioe, ua matuā, ioe, mafatia i o fa'i o upu, ioe, le gata i le malolosi o upu, ioe, e fue ai le mafaufau, ioe. Ia, pe oo foi i le taimi e laulau ae le meaai o le afiafi, ia ua matua le fia ai lava le mea. Ia ua fai atu a ote mai, e sau faatasi lava ma le mea foi ia kao oe, pei faapena, e faapena tala, ioe, na amata mai ai i lena foi vaitaimi. Se i vaai outou, ia, e le gata la o le faapena, ia ae pei e faatusatusa i tamaiti o le isi aiga. Se i vaai outou i tamaiti o lele aiga e malama ae le taeao ua leva ona mama lalo i le, ua foi mai uta ma le a ma le a ma le a. Ia, e matagofie e fetaui foi ma le tatou foi vaitaimi. O tatou omai i fafo, ioe, ma taumafai e fatu ai a tatou fanau. Ioe, ae le mafai la, e le mafai ona o tatou nonofo ma fai mai, e sese le mea lea, e sese le mea lea na fatu mai ai lou soifua ma sou ola. Aua o le tele lena o mea lea ua i ai i le taimi nei. Ioe, pei ua faapena le faatusatusaina. Manatu faapea, e sese le mea na fai e outou matua, ioe, e outou tuaa ma ni o tatou matua i na foi vaitaimi. Ioe, e oo loa la tatou i le ituaiga tala lena e sese i le taimi lena, e sili loa la ona sese tatou. A o le mea e tatau ona tatou mafai, faafetai i faiga a le Atua na amata ai na vaitaimi i le tau papalu maiga o lou soifua ma lo tatou ola, ia aua ou te fai atu e feoloolo foi le faalogotā o nei tamaiti i ni o tatou foi, ioe, faalogotata. Ioe, e le aoga la ona tatou omai faapea mai, ae, se matua. A o mea ia e fai mai e tatou fanau, matuai selo i lata vaai, e matua vai manino i lata pupula. Aisea? So lea se no taui mai ai foi na tatou omai uma ai lava. Pau la le eseesega, e pei la o le ituaiga ote lea ou te faamatala atu, ia o le ote lea e masani lava ona ou faalogo ai au i o'u matua, ioe, matua o ou matua na fofoaina. Ioe, se i vaai, tou te le tamaiti uma o le nuu nei, pei faapena, tamaiti uma o le nuu nei, malu ae le afiafi, Taufetuli i le fale o le faifeau. Ioe, taufetuli i le fale o le faifeau. A o outou, na tou te taumafai tou te agai aua o le matou nuu e i ai le fale tifaga. A, sa i ai le matou le fale tifaga lena ua taua o le black and white i aso ia. Ioe, outou, se vaai tamaiti taatua na o isi nuu tutuaoi na tou te taumafai tou te mulimuli ai. Sole, Tafiola, se vaai ua uma atu tala o le alofa ia te outou, sole. Se vaai e pese le taeao, pese, ae e le i pese, a, faiga o upu. Se vaai e pese le taeao, pese le afiafi, e oke mai le taeao, oke le afiafi le taumafaiga o lo outou ola. Ae, sole, a ta nofo la ma ou faapea, sole, e ese le sese o le mea na ou sau ai. A, ona sili loa lea ona sese au. A, ae o le mea na talafeagai ma lena taimi, ioe, a le Atua, na ave i matua, na ave ia i latou na fofoa maia. Ae le mafai ona tatou faapea, ina ua tatou maua sina tamai malamalama faapea, ona tatou faapea lea, sole matua sese lava o le ote, le ote ai ia le toeaina. A o le ote lena, lea ua e atamai ai, ua e poto ai ma lelei ai lou aiga i le taimi nei. Pau lava lena o le mea tatou te tilotilo i ai, na tatou faifai laia lea. Ioe, ioe, tatou te faifai i nai mea, ioe, a i ai ni nai mea e le talafeagai ma le taimi nei, ina faaaoga. A i ai ni nai mea e le toe, ioe, ae le mafai ona tatou tā motua le mea lena. E le mafai ona tatou faapea, ioe, cut it off, cut it off, e le o toe aoga mea na i le taimi nei. Ou te le talitonu au ia, o fai mai le faasalevale ae taunuu, leai, e lelei le tatou toe tilotilo totoa i ai, ioe, faaaoga mea tatau ona faaaoga, ioe, ae aveese ia mea e le tatau ona faaaogaina. Ioe, ae pei o le tele lea o tatou lea ua i ai i le vaitau lenei, ua faasolo ina o tatou, ioe, tu lelei outou aiga, ioe, ua faapea e, ua oo mai le malamalama. So le, o le a le malamalama ua oo mai? Le malamalama ua leva ona tatou i ai. Ioe, a o le tagata lava ia, i le musu e savali i le malamalama, a o le malamalama lava ia, ioe, pei ua fai si leva ona tatou i ai. Taua, ioe, Samoa nai vaega ia e te silasila totoa i ai, ia, mo le toe tatou mataupu o le fasa le vale ae taunuu. Yeah, we gon' take it to the Pacific on this one. Introducing Richard Parker. Your girl Azzy right here. You know what it is. Yeah. Coming straight from down under. Come on, RP. Let's show 'em how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you, you, you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind. That you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Ioe siufoga matagofie ioe o le tama fanau o le afioaga o Fugalei ia ma Savalalo ma le nava i mea uma siufoga matagofie le gata o upu o le pese ia o lona siufofoga ia o lo latou lea sao ioe o le taleni pese ia mo i tatou ioe o se pese e lagi e faafiafia ai le ua faanoanoa ia o se pese foi e lagi ia se'i tau faanoanoa ai pe a oo ina ova le fiafia ia aemaise lava se pese ioe e lagi tatou te faafo'i ai le viiga o le Atua. O ona po i nei ona aso ma tupulaga ia ua ese foi ioe mea agai ai le mafaufau a o le taua la lea o le piipiiama pea o tatou matutua ioe i tupulaga ia ma mea nei o avanoa leaga a oo ina saoasaoa tele ia e le faigofie mea e ono tulai mai. Ae pei e lelei lava lo tatou piipiiama ioe i fanau ia po o le a lava le matutua ma ua manatu ua latou silafia mea uma o le ola nei ia o si o tatou lava tiute ioe e piipii lava i ai ioe tatalogo pea ma se fau ma faailoa i fanau so le sugae ioe se lelei lava le sae o le vaa ua iloa aau ioe e iloa le e lelei lava le sae o le vaa ua iloa ona aau. Faafefea na iloa ona aau? Ia uma lelei ona faalogologo ma aoao atu i le na muamua iloa aau. Ioe, ae leaga la le magoto ifo o le vaa o tatou. Ioe, ia a o tau apatā mai le fia ola. Ioe, o le mea sili la lena ona faaletonu. Mo i tatou e fiafia i le faitau Tusi Paia. O le tusi lea na amata ai le foi lau mataupu nei, o le Ioane, Ioane e 15, Ioane 11, a o lona fuaiupu 49 i le 52, na o le 3 fuaiupu. Ae e ala ona ou fai atu, tago e le se Bible study le tatou mea lea o le a fai, ae te faitau ina na te aumaia se mafaufauga ia i tatou, na tatou agai loa laia lea i le soifuaga ma le ola lea, tatou te le faia se Bible study. Ae pei o mea na o le tusi, lea e faamatala mai ia te oe ma au, e agai i ai le tatou mataupu o le aso lenei, o le fasa le vale ae taunuu. Ae ou te manatu ou te tago e faitau le 45, e oo i le 57. Aua le faitaua na o le na o le fuaiupu na e tolu o le 49 i le 52, ae faitau mai amata i le 45 e oo i le 57. Manaia ia o si vaega lena, ia ona tatou faasoa ai loa lea i le tatou mataupu fasa le vale ae taunuu. Te tilotilo i ai po o le a le mea na tulai mai le mea lena. Na tatou tilotilo loa lea i le olaga lea tatou te ola ai i le taimi nei, o le a le mea o lo o faamatala mai ia te oe ma au. Ioe, o le uiga la lena o le Tusi Paia ia oe ma au. Ioe, e na te faatonu folau lou soifua, ioe, ma sou ola. E le o i tatou ni tagata, ioe, na aoaoina faapitoa, ioe, ae lava si tamai loa lena e faamatala ai le agaga o le Atua ia te oe ma au, tatou te tilotilo i ai, ioe, e faamatala mai le taua. Leaga ia te au lava ia, a le mafai ona papai mai le Tusi Paia ia te au i le taimi lea ou te ola ai, ou te le malamalama foi la i le Tusi Paia. Ioe. Leaga e tatau ona faamatala mai i aso ia tatou te, e te soifua ma ou ola ai, lena e faamatala mai. Ioane 11, amata lau faitau i le 45 e oo i le 47. Po o le a le mea lena e faamatala mai mo i tatou, mo le tatou mataupu, o le tatou fasa le vale, ae taunuu. Ioe. Tatou te tilotilo i ai, ia pe o le a se mea e aoaoina ai tatou, ioe, i lenei, i le mea o le malosi o le pulega a le isi tagata, ioe, e pulea ai oe. Ioe, o le a lagona e oo mai ia te oe, ioe, e le se fatu, e le se tusi foi lele na ou nofo ma, o lea ou te faaaogaina le tusi o le tusi faitau aso. Ioe, o le tusi faitau aso o le EFKS, o lona uiga e leai e le o se mea na ou tago fau faapitoa, ia, ua tilotilo i ai e fetaui ma le tatou polokalame o lenei aso, fasa le vale ae taunuu. Ioe, e te tilotilo la i ai i nai fuaiupu na, ioe, ma le vaega na, ia ma e tilotilo i le aotelega o le faamalo o le toe faaolaina, ioe, o le tamaloa o Lasalo, ia po o le a sana faamatala mai ia te oe ma au. Tatou te le talanoa la i ai i le Tusi Paia, ae tatou te talanoa i le olaga lenei tatou te ola ai. Ioe, i aso fai soo o le soifua ma le ola, aua e le mafai lava ona o tatou olaolanoa e aunoa ma le faa, ioe, ma le soso mai o le Tusi Paia, ioe, e tātā lou soifua ma lou ola i le moa o le ala. Ioe, e faamatala, o tatou o tagata faalogotatā, o tatou o tagata e, ioe, ioe, e le mafai la, aua e le faatonufolauina lou soifua ma sou ola e se tusi komi, ioe, po o se nusipepa. Pau lava lea o le tusi na te faatonufolauina, mea foi la lena e tiga le tatou faalogotatā, ioe. Ia, ae tatou te o, leaga e a? Leaga e fai mai e le se tusi, o le tusi o le ola. E tatou te ola ai. Pei ona fai atu, Samoa tatou te le, e le o au se faifeau, e le o se, ae a faapea foi o faafogafoga mai le aufaigaluega totofi a le Atua, manaia ae faasoa mai i le vaega lea o le tusi. Ioe, o lau talanoa ia te oe, ou te talanoa i le aotelega o le olaga, o le soifuaga ma le ola lea e tatou te ola ai i aso uma lava, ma mea o lo o siomia ai, ioe, le soifua ma le ola. Ioe, tatou te le faatalitali i le Aso Sa ma le lauga mai le faifeau, leai e te tilotilo lava oe, e te saili ifo lava lau susuga, lau afioga, ioe, oe le tamaitai, oe le alii, oe le tama ma le teine talavou. Ioe, o le olaga ma si mea tatou, ioe, e te tulivae lava, ioe, e te tulivae lava, ia na tatou tilotilo lea i le siomaga ma le siosiomiaga ma le siosiomaga o lo o tatou ola ai, pe faapei na apply le mea lea fai mai i Ioane lona mataupu e 11, a o lona fuaiupu e 45 e oo i le 47, ioe, mo tatou, ia, se i o tatou talamasinei ai foi i le tatou folauga o lenei aso, a o le a se faamatala mai, ioe, o lou ala i le taeao, ioe, e tilotilo atu, ua matua le fia usu lava le mea. Ua malama ae o le taeao, ia, ua fia foi na fai ni a tatou faanoi pepelo i nei mea o galuega. Na ona usu, na ona malama ane lava le taeao e faalogo atu e le i uma le ona mai le po, pau lava le mea soo, mau loa le telefoni, ia, na maua loa lea o le mea le isi alii sa ma faigaluega i aso ia. Ua alu fai lana faanoi i lana pule i le galuega, e faamolemole a foi, e mafai ona tuu mai se vaiaso atoa e i ai le, ioe, mea lana fanau o lea e feagai ma. Ia, e toatele Samoa sa faigaluega faatasi ma si alii. O le mea la ua tupu, sau loa le alii nofo i le vaiaso atoa, le faigaluega. A o le malaga a le latou nuu, ioe, o Sasaai, la e sau mai Samoa, e manao la si uso e nofo e alu e fealuai ai i le malaga a le ausiva mai le nuu o Sasaai lea ua taunuu mai nei. Ona alu ai loa lea o le alii fai lana faanoi e faapena, faiga o le faanoi. O le mea la ua tupu ua uma le vaiaso ua foi le malaga a Sasaai, ia ae toe foi le alii i le galuega. E foi atu la si uso i le galuega, e le i, e le i, e galo i le manatu o le uso, ua uma ona faamatala e le isi aualii Samoa i le pule, i le pule palagi, ioe, o le, o le alii lea, e leai se mea o lona aiga, o le malaga a le latou nuu na sau mai Samoa, la na tafao na taa alua i San Francisco, alua i luga i Las Vegas, mulimuli solo i le malaga i le vaiaso atoa, a o le faanoi lea na fai, ioe, o mea a lona aiga, o mea o le aoga a lana fanau, taimi o faauuga ma mea faapena. Ia na foi atu ai i le galuega, aami mai e le pule, ioe, fai le otegiaga, tuu i ai ma le avanoa, ioe, ae alu e malolo i le aso faigaluega e lua, faatoa maua le avanoa, ioe, e ui lava ina malolo, ia na sau loa le uso tomumu mai ia matou, fai mai le tomumu a le uso, sole, te ofo lenei pule alii o le papalagi ae iloa lelei lava le malaga a Sasaai lea sa i nei. O lona uiga o le tala a le alii, e i ai le tagata na taua, aua e le malamalama le palagi, le pule palagi, ioe, ia, po o le a le mea, po o fea, le a le mea e tau o le sa A, sa A, A, I, a, sa sa I, ioe, ae ona ua faitala le isi tagata Samoa, ioe, faamatala uma si, ia si uso, ma lana faanoi e nofo, ioe, faaiuga a lana fanau, ia e le iloa, na taumulimuli le malaga a le latou nuu, ia ona foi fiafia lea o le latou nuu ma tupe, ioe, ae alu atu, ioe, ua laki la le Tulia, ae na faamalolo i aso e lua, ioe, faamalolo i aso e lua, ia na toe foi atu lea o le galuega, a o le faamoemoe a le fasa le vale a taunuu, se se i tau faaitiitia, ioe, le mea o le ola faitala, ioe, faamatala fua ia, ia, ia le malaga, ia o lena ua sau ai si au le alii sole. Te ofo lenei pule alii o le pule palagi ae iloa lelei lava le malaga a Sasaai lea sa i nei. Ia pei e faapena uiga o le tatou polokalame. Faigofie e olaga Taugata mea uma Le malolo ao ma le po. Manaia, manaia, ioe, ae saasaa foi saasaa mai. Manaia ia upu pese a o tupe lava mea uma. Pakikasi pakilua, vasa olokua, sauni lau eli mai vaai a alei. Usika i le seki, aua le vevesi, muamua mai lo veki se i papaasi ka komenti. Kama makukua nga e loa fuafua, alako e le fetaui ae place mamao i tua. Ufi AJ, aua le kuai, kula mai maka le ua fai mea ai. J Style lele maia, le polo nga walaku, pingi pa i lalo kama e fai mai le faku. Sole, tua, vave mai le lua, valele maualuga ae ku'i pakalua. Malo le finau, malo le finau, malo le finau, ka ku alu loa i ai. Side out, side out, sauni e jump, side out, jump, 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 side out, jump, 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 side out, jump, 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 jump. Gang jump surf on sama fa'aova Lorenzo Kalei fa'apaoa mai le uoka John pasi le polo uga'i lo le pou Tankalele mai a pasau eu too slow. Haha seki ala ukama o oe o le master Patoa mai se vai se i feigu a ukama Davis se kile pika lepo vave mai fapaku'i fapasi Mamagaia mai le pasi se ku'i si ulangi Ilaija sau le kasi pea lelei mai le pasi. Malo le finau, malo le finau, malo le finau. Ka ko alu loa i ai. Side out, jump, jump, side out, jump, jump, sauni e jump, side out, jump, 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 side out, jump, jump, side out, jump, jump, sauni e jump, side out, jump, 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 jump. Pakikasi pakilua, fasa'olokua, sauni lau eli mai vaai a alegi. Usika i le seki, aua le vevesi, muamua mai lo peki se i papaasi ka komenti. Kama makukua nga e loa fuafua, alako e le fetaui ae place mamao i tua. Ufi AJ, aua le kuai, kula mai maka le ua fai mea ai. J Style lele maia, Ioe, magaia ma fai mai sigi faafu, ioe, o tatou i afiafi o le ua goto le la ia i matou. Valele maualuga ae ku'i pakalua. Malo le finau, malo le finau, malo le finau. Ka ko alu loa i ai. Side out, side out. Ia pei o ngai pesepesega pei o ngai faiga fou lea o nei ia tupulaga. E pei e ae atu ituaiga style lea, e ae atu i lota vaitaimi talavou. O lona uiga, o lea ta te tau i ai sina ta malamalama laitiiti lava i ituaiga faiga o pese nei, ia lea e taua nei o le rap music. Tusa o lea ou te manatua i lou taimi na po o lou 24, 25, ioe, pei o le vaitaimi lena na agai atu ai le pese lea. Ioe, e fai la si tau malamalama o i tatou lea ua savali i le 55, 58, 60 agai atu i le, o luga la o le 64 agai, agai atu i le 70, o le matua le fia faalogo lava i nei ituaiga fatuga. A, o le matua inoino lava i ituaiga, ia, maua ituaiga, ia, oke la le loomatua o le matou aiga na sosoo ai ma le pese i ituaiga mea lena. Ia, ua faalogo atu ia, o le ituaiga pese lava lea pese tautala. Ae le i ai la ni pese tautala Samoa, a, e le i ai ni rappers Samoa i lena vaitaimi latou te iloa fai le ituaiga musika lea. Ae pei ua faalogo, ua manatua foi tatou tupulaga, ioe, e faalogologo loa i pese fou aemaise lava pese o atu nei i Amerika, ioe, tama uli i na vaitaimi, ia, e le gata la, ae ae atu loa ma le ituaiga pese lea. Ioe. E o na elo ma le loomatua, ia, o pepese atu ai, ua leo tetele atu ai ia laau o lana fanau, ote loa ma le loomatua. Fai mai, sole, o le a le mea ua faapea ai outou alii? O le a le mea ua outou pepese tautatala ai faapea? O le a le mea e le tuu ai loa aua toe fatia se pese ae tautatala ai faapena? E pei e faapena, ia a lea la ua, pei ona ou fai atu, ou te tau malamalama leaga o lau tupulaga tonu lava, pei na amata ai ona alu atu, a o tua atu la i nai o tatou matua, pei o lena faiga. E ala ona taua ia te au le, le sau le upu lea, o tupe lava mea uma, ae le sese. Le mea la lea na ou fai atu ai le ote a le loomatua ia ma le toeaina Samoa, e aafia ai le mea lea. E, si loomatua na matou lolotu faatasi i inei i Compton. Ioe, o le loomatua la lena na sau ma le ituaiga ote lea ou te faamatala atu, lea ou te taumafai e talanoa atu. Ioe, a, a ote foi la le loomatua lea, e le gata lana ote i le fanau ana ia, lana ia fanau totino, ae ote faasoloatoa i fanau a le aulotu. O le mafaufauga o le loomatua, o Samoa lea e i ai. Ioe, o lona mafaufau sa'o lenā, o lona mafaufau mamā lenā, o lana fanau, o le fanau foi na, ioe, a le aulotu. O le fanau a le aulotu, o lana fanau foi lenā. Ae a le mafai la ona faamalamalama lelei mea ia, si vailiu lea, e vevesi ai matua. A, leaga o le sao ia o le mafaufauga o le loomatua. Te, e, te iloa e silafia e nisi o i tatou, ioe, tala Pili, a e silafia si loomatua lea ou te tala ua maliu. Ioe. A o le uiga la lea o le tala, o le ote a le matua Samoa, e le ote na o lana fanau pe a oo, ioe, i mea la lea lea maua e tatou Samoa le upu foi lele o le fautele, fautele outou alo ma fanau. Ioe, o le mea e te fai atu ai i i le, ne i maga maga e tamoe atu e te sulu i le isi aiga. Ioe, ou te talitonu e le o toe faapena nei aso. Ioe, e tu lelei lava le tagata o lena aiga toe taitai lelei mai taitai i le mea lea. O le ote la le loomatua lea, e ote e faapea lona manatu, o so o se tamaitiiti lava o le autalavou, o le aulotu i ia taimi, oe, se alu faasoloatoa i ai le ote. E i ai lava la isi matua e a foi, e, fano, e, ta te vaavaai atu, pei ua faasolo ina le fiafia i le loomatua lea. A, ae ana manino nofo lelei i lalo ma toe fetuunai, toe mafaufau i luma ma fua i tua, leai, o le tama au, o le tama foi lena a le loomatua lea. O le a le faamoemoe? Fautele a tatou fanau ia ina, ina ia mo se mea lelei, ioe, mo se mea sili. A o le ote la lea le loomatua te manatua ai, ioe, sa i ai si alii sa nofo i le loomatua, o le loomatua e matua ai. Ae tasi lava la taaloga e fiafia i ai le loomatua atonu e mateia mai ai e Tala Peili, ioe, le loomatua lea. O le loomatua, e le misi le taaloga a le Lakers. Pe fai mai o a fonotaga taua a le aulotu e fai, ioe, po o a se faamanatuga po o le a, e malie lava le loomatua e saumulimuli se isi e aumai lana faamanatuga, ae le misi le loomatua, ioe, le taaloga a le au i nei, au basketball, ioe, lenei foi vaega o Los Angeles, o le Lakers. E pei e malie, ioe, si loomatua, e, po o a mea taua a le aulotu e fai, ae taaalo loa le Lakers, e le mafai ona sau le loomatua i le lotu a. Ia, e, o le Lakers, ia ma le taimi na o le malosi mai o le tama lea o Mike Tyson. Ioe. O vaega na e lua e matauina tele, e matau uma la le aulotu. E fusu loa Mike Tyson, pe taaalo le Lakers i le po, e manino lava po o a ni mea sili ona taua o le aulotu e gata ai mea, e le mafai ona sau le loomatua na i le lotu, seia ia vagana ua uma taaloga a le Lakers, ia po o le taaloga ia po o le fusuaga a Mike Tyson. Ia o nai memories na e le, e le mafai ona aveesea. Lea sao taua, a o le ote la le loomatua lena, tele foi o se faleaoga mo au. Ote, ote le loomatua lea, ua ou manatua le tupu lea, o tupe mea uma. Ote le taeao, sole, te vaai, e le faapea e tou te omai i inei, ioe, tou te momoe mai lava i le po, se i vaai a oo i le po, fepulafi kou mata pigi e iku, ae a oo i le ao tou ivaiva mai pigi ai, faapena upu o le ote. Ae vaai e le fou la i ou taliga, aisea? Leaga o upu ia na ou faalogo mai ai, ioe, i le amataga. Alu alu lava le loomatua fai mai, se vaai, tou te iloa le atunuu nei, tou te, ne i manatu lava outou o Amerika e taf, leai, a e le alu i te faigaluega, a e le alu i te afu, e leai se mea. E oo lava i lou nofo i le faletaele alii, a, e oo lava i lou saofai i le faletaele, e le o toe faaaogaina e tatou ni laufau ma ni mea faapena, ioe, e faatau i le tupe ia le pepa faletaele. O le uiga la lena o le tala, ioe, o tupe mea uma, e taua le tatou toe silasila totoa, e eseese auga tupulaga. Ua uma atu la le tupulaga i le loomatua, masalo o lona lata i le 80, ioe, na amia ai lona soifua. A o faleaoga na ia aumaia i lou auga tupulaga ma i matou i le taimi nei, tele le faleaoga. Ioe, tele le faleaoga. Ioe, ona o le a? E eseese taimi. Eseese, ioe, ae le mafai ona tatou tavavaea e faapea e sese le mea na ola mai ai i o tatou tuaa ia ma i tatou i le taimi nei. Ona o le eseesega o taimi, fai mai le upu a Samoa, o le lou ma lona fuata, o le fuata foi ma lona. Tatou le augatupulaga i le taimi nei, Pei ona ou fai atu, faaaoga le mea e tatau pe a e faalogo i le ote lea, ioe, ae faatafea le mea e le talafeagai ma lou soifua ma lou ola. Aso na. ia, o le tamaitai Su'a Aki, Su'a Usen, ia, ma le pese Peisao le eseesega ioe o ananafi ma nei. Ia, e manatua foi e fai mai lava le upu ana leai ananafi, e le maua nei. Ae a faaletonu foi ma tuu ma vale tuulima nei, faaletonu foi taeao. Ioe, o le tele lena o lau silasila totoa, ioe, ma le tatou, e masani lava ona tatou faia le upu foi lele fai mai e le tatou te le tatou te manatua ananafi. Ioe, but we don't have to dwell in the past. Tatou te manatua e fatu ai le taimi nei. Ioe, e tatou te manatua ananafi e aoao ai le taimi nei. O le faamoemoe o le lelei o le faleaoga i le taimi nei, e manuia ai taeao. E pei e faapena, ioe, se mo le lelei o tatou atoa ma le, ma le, ma le aotelega, ioe, e faamoemoe i lo tatou manatua o ananafi ma aoao mai ai tatou i le ananafi, ae le mafai ona tatou toe fofo'i, e le mafai ona tatou toe fo'i, completely return to the past and dwell in the past. Ioe, e le o le faamoemoe tatou te toe fo'i i le tuanai ma tatou nonofo ai, ae ao ina o tatou leaga e le mafai ona tatou ola tatou te le manatua ananafi. Ioe, o le faamoemoe o le manatua ananafi e tapena ai le aso. Ioe, o le faamoemoe o le tapenaga lelei o le aso e fafatu ai le lumanai. Pei o le taua lena, ioe, o le toatele o tatou ua manatu o ananafi ua tea ma alu. Ioe, e i ai foi mafaufauga faapena, e le tatau ona tatou toe agai i ai. A o le faasalevale ae taunuu, ioe, e lelei ona o tatou manatua, ioe, ae o le tagata ua i ai le mea e tau o le i ai o le alofa ia te ia, a na manatua taimi paaa i le tuanai, e le toe, e le toe anoanoa i lona mafaufau ia po o lona loto. Aisea? Leaga ua saofai ai, ioe, ua ogatotonu Iesu ia te ia. Ioe, a ogatotonu la Iesu ia tatou, tatou te manatua le tuanai, ae tatou te le toe ita ai. E tatou te le toe nanau i ai i o tatou toe foi, ioe, mea sa tatou faia i le tuanai. Ae o le taua o mea ia, e aoaoina ai le taimi nei o i tatou, o le faamoemoe, a aoaoina lelei le taimi nei, e le mate, ioe, e le mate, e le tau, ioe, le lumanai manuia. O le taua ia o upu o nei pesene tatou faalogologo atu i ai, ia, mo le soifua, ia o lou soifua taumafai, ia ma sou foi ola, ioe, tau atiae, e oo mai lava le oti ia i tatou. E leai, leai se, ia tailo, ne i te i ua i ai se tagata e i ai se atoa, ae ou te le iloa. Ae mo au lava ia, po o le a le umi o le soifua ma le ola, we are still in a learning process. Ioe, o lea lava tatou te le olaga aoao pea ma aoao mai, aoao mai ma aoao mai. Ioe, o lau tilotilo atu e te aoga mai le isi tagata. Ioe, tasi lena mea sili ona faigata, o le faigata ona tatou o ifo i lalo. Ioe, admit, sole, I learned this from you. Na ou aoao mai le mea lea ia te oe. E leai se tagata valea e alu alu faapena. Ioe. E aoao nana lava, e aoao nana lava ae le mafai ona alu atu admit sole, faafetai tele lava. O lau mea taua lea na maua mai ia te oe. E le mafai ona, aisea? Se leaga o tatou o tagata ola, ioe, o tagata, o le seiavagana le tagata ua matua ona iloa lelei le ogatotonu o lona soifua ma lona ola, ioe, iā Iesu. A iā Iesu i se aiga o se a, pei o vai pese a le aoga Aso Sa. A ua tatou molimauina uma lava na mea, ioe, i totonu o tatou aiga a oo ina fevesiai, ioe, ma vevesi misa le taeao, misa le aoauli, misa le afiafi. E le tau, e le tau faia se upu foi lele o fea ea o i ai, ua tatou iloa lelei lava, ioe, ua le ogatotonu Iesu i lo tatou ola. E taua la nai mea ia Samoa. Ioe, pei ona ou fai atu, tilotilo ane i le tusi na avatu tatou te talanoa i ai, ioe, toeitiiti lava taunuu mai le faifeau e sosoo ma au, ioe, ia ona uma foi lea o lou taimi, ae tatou te le i talanoa i le mea, aisea le mea e oo mai ai ia i tatou le a foi le polepolevale, oo mai ia i tatou le fear, le leaga e ese foi le faamatalaina o lena mea. Le tusi lea na ou avatua, tatou tilotilo lelei i ai, pe aisea na taupulepule ai le nuu o le Atua. Ioe, taupulepule ai Iutaia seia o latou na fai mai ai loa le o le tagata o Kaiafa, ioe, e oti le toatasi mo tagata e toatele. Ia, e manaia le tatou tilotilo mai, pe aisea na tupu ai lena mafaufauga, e oti le toatasi ina ia faasaoina ia le toatele o i tatou. Manaia nai na foi, ia, manaia le fai pea, ia, ma mavae a tatou foe i se pese. Baby faamagalo mai. Ua ou iloa, ua ou sese. Have you ever loved somebody so much and it makes you cry? Have you ever needed something so bad you can't sleep at night? Have you ever tried to find the words but they don't come Ia, out faatalofa atu Julie Fatai. Ioe, ia. Have you ever? Oi la upele. Ou te faatalofa atu i le toatele o nisi ua mafai ona feiloai mai. Tiuli Fatai, Leifi Fatai, faafetai le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi i tamaitai, ia, le faletua, ia, po o le masiofo ia Mauga Mu Lalo Faiai. Faafetai Mauga, ia le feiloai mai. O Lita Mavaega, malo, malo faafetai. Ia, le toatele o tatou faamalulu atu, ua le mafai ona ou, ioe, Talapeili, ia lena, ioe, si loo matua, Tamauli, talofa oe le uso, ia faafetai tele, ia faapena foi, ia Toleafoa Selaumanava, malo, faafetai tele lava ia te outou, ia le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Tamauli, malo, faafetai uso. Ia, tatou ai. Ia, mafuta mai foi tamaitai o Hana. Malo o Hana, faafetai le. Ia, faatalofa atu foi i te uso mai si o matou nuu i Savaii, Lio Pulusau Repoamo Musu. Ia, ou te masalo e te laitiiti ia Lio. Masalo po o le a le o se alo o Lio i tua i faavaivai, faamolemole ia faailoa mai. Ioe. Ia, e iloa uma e le loo matua mu so le pasikia lena tala sao a si loo matua. E galo mea uma e le galo taaloga le Lakers ia ma tama o Mike Tyson. Ioe. Lona foa, ia, ma i tatou uma, faafetai Ohana, faafetai le mafuta mai. Ua ou iloa ina baby lo'u sese I le tama futaaga ma oe la'u pele Le faigata o lenei olaga i faaosoosoga I taimi uma lava o te moe maloi matala i tiga Le tama futaaga ua motusia Please my love e faamagalo mai Ni oʻu sese ma ni leaga sa fai. Faatalofa ma faafeiloai i lau faafofogaaga i le paia maualuga o si o tatou atunuu Samoa. Ia lea foi ua maua lenei avanoa ua tatou toe fetapa'i ai i luga o le ea. Malo le soifua, malo foi le folau i lagi e mama. Faatalofa ma faafeiloai faapitoa i le pulega ma le laulau o le tatou leitio o le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia malo le tauata'i i tiute ma galuega. Alo maia le nisi nei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. E tumu atu a tatou tala o le aso lea ua faalauiloa ai le anavatau ma fuafuaga alualu mamao a le Vaega Faaupufai a le Tautua o Samoa. Na faatautaia lenei fuafuaga a le Vaega Faaupufai i le Fale Samoa o le Iunivesite Aoao i le Papa i Galagala i Toamatagi. O le Afioga i le Peresetene, o le Taitai foi lea o le Vaega Faaupufai, le Afioga a Luagalau Afualo Salele Woods, na saunoa e avea ma sui e tolaulauina manulauti ma le anavatau a le Tautua o Samoa. E aofia ai la i fuafuaga a le Pati a le Tautua o Samoa le faatuina lea o se lālā o le Iunivesite a Samoa i Salelologa o le a faaigoaina o le Tolotolo o Tamauli Campus. O le a fuafuaina lea e aotauina ai alo ma fanau aooga i le motu tele i Salafai. Ai foi se fuafuaga o le a aveesea lafoga mo faifeau o Ekalesia uma lava lea ua faamalosia e le Malo le totogiina o lafoga. Toe faaopoopo penisione o tagata matutua i le 300 i le masina, lea o lo o 160 i le masina i le taimi nei. Siitia le totogi o tagata faigaluega amata mai le $3 o lo o i ai nei i le $4 i le itula. Faatuina se komiti suesue e iloiloina le aafiaga o Samoa i le faamai o le misela i le tausaga ua mavae lea na maumau ai soifua o alo ma fanau iti a le atunuu. Faapea foi se komiti suesue e suesueina faiga faapiopio a le Malo. O se isi fuafuaga a le Vaega Faaupufai, o le a taumafai ai lea ia mafai ona palota mai tagatanuu uma o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. O lo o i ai foi se fuafuaga e tatau ona na o le lua nofoaiga a se Palemia ma faatulafono ia ia aua lava ne i toe sili atu le lua nofoaiga a so o se Palemia e tulai mai e taitaia le atunuu. Na tumua upu ma le faaautuina o le saunoaga a le Taitai a le Vaega Faaupufai a le Tautua o Samoa, o se taeao fou o le a faatuina e le Vaega Faaupufai pe a tulai mai e taitaia le Malo i le faiga palota o lo o loma nei i le tausaga fou i le masina o Aperila 2021. Ua i ai nei se fuafuaga a le Taitaifono o le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei i Samoa, le toe faaopoopo ai lea o nisi aso mo i latou o lo o faanofoesea mo le 14 o aso pe a taunuu mai mai i atunuu i fafo ma faaopoopo i ai se isi vaiaso pe sili atu foi. Ua mafua lea fuafuaga a le Komiti ona o se lipoti ua taunuu mai i atunuu i fafo Le tulai mai lea ia i latou ua malaga mai atunuu i fafo, o le maea ona faanofoesea mo le 14 o aso ua tea. Peitai ua oo atu i tua i aiga ae toe vaaia ai ma toe siaki atu ua aafia i le faamai o le Koviti 19. Saunoa le Taitaifono, le Fetalaiga Ulu Pisimaka Crowley, o lo o mulimulitaia lava e le Komiti Fuafuaga Alualu Mamao ma Fautuaga ma lipoti mai atunuu i fafo aemaise lava Niu Sila ma Ausetalia, lea o lo o malaga mai ai tatou tagata, aemaise ai lava o lo o pepesi ai ma le faamai. O lo o mataitu pea la e le Komiti, faatasi ai ma le galulue faatasi ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aua lava le saogalemu ma le puipuia o tatou tagata mai le aafia lea i le faamai o le Koviti-19. O nisi o tala i le faatalatalanoaga o le toe teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota lea ua pasia nei i le Palemene i le amataga o lenei vaiaso, na laga ai se manatu o le sui faipule a le itumalo o Lotofaga le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa i lona faatoa tulai mai i le avea ai lea o ia ma sui tutoatasi i le Palemene. Saunoa ai Fiame, ua tatau lava ona tutoatasi le Komesina ma le Ofisa o Faiga Palota a Samoa. Fetalai. O le mea lea ou te talitonu ai, e ese le taua ai o le tutoatasi o le Ofisa o le Komisi e faia ai a tatou faiga palota. Aua o le tagata lena e ese mai, mai le lio lenei o tatou, o tagata faitulafono, o tagata polokiki, Ma e tatau lava ona tatou puipuia ia mautinoa le tutoatasi o le tatou ofisa lea, ina ia mautinoa ai le laugatasia o le faatinoga o tatou faiga palota. Tai, na tali le Afioga i le Alii Palemia, o le Taitai foi o le tatou Malo. O le itu foi i tatou Tulafono o Faiga Palota, talu lava ona tulai mai le Malo lenei, e uma loa ia se faiga palota, fai loa ma le Komisi Suesue. O le latou galuega se i tapa se lipoti ina ia iloa ai po o a ni auala na faia e sui faatutu e ono moomia ai le teuteu o le faiga palota. Manatua o le agaga o lea po o le faavae o lea manatu, ia tatou taumafai e tuuitiitia ia tulaga e ono tulai mai e ono le sao ai se faaiuga a se itumalo. O lea la ua toe 7 masina ona aulia loa lea o le aso taupuaina mo le faiga palota i le atunuu, ma ia iloa ai foi le aulo i le afi. Ua faaalia le faasea o nisi o le aufaipisinisi laiti i se vaega o le flea maketi i Savalalo ona o se manogi ua autausaga o lo o avea pea ma faafitauli e le gata ia i latou o lo o faatuina pisinisi i lea vaega o le taulaga i Savalalo, ae faapea foi le mamalu o le atunuu o lo o autovaa atu ma uia lea vaega. O se alavai i le va o le flea maketi ma le faletupe o le atinae, faapea ai foi ma le maketi o i'a. O lea lava alavai o lo o aafia ai tagata i se manogi leaga e le talafeagai ma le soifua maloloina, e le gata i le aufaipisinisi, ae faapea foi le vaega o le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o fegasoloai i lea vaega o le taulaga. Faaalia la e nisi o le aufaipisinisi ua maea ona latou avea a latou faasea i le Matagaluega o Galuega faapea ai foi ma le Pulega o Aualatetele a le Malo i le tele o tausaga ua tuanai ae leai lava se galuega o faia i lea tulaga. Talu ai la o lenei vaitaimi, o le tele ma le malosi o suiga ogaoga o le tau i le malosi lea o le palasi o timuga ma le siisii ai o le tai, ua tele na poloka ai lenei alavai. Ua le talafeagai ai le manogi i lea vaega o le atunuu. Ua faaalia la e le Pulega o lo o gafa ma le vaaia o auala tetele a le Malo, le a silasila i se galuega i le mea tonu lava o lo o i ai lenei faafitauli, ia faia i ai se galuega faaleleia. O nisi o tala ua silia i le 40 tausaga faatoa toe aooga lea o alo ma fanau o le afioaga o Fagalii i se faleaoga fou. O le taeao analeila na auai atu ai le Malo, o sui o Malo o atunuu mai fafo, faapea ai ma le Komiti o le Aoga Tulaga Lua a le afioaga o Fagalii, ma le mafutaga a matua sa faatumulia ai le malae o le faleaoga fou o le Aoga Tulaga Lua a le afioaga o Fagalii. O le Afioga i le Minisita o Aoga ma le Amapasa o Iapani i Samoa nei na otiina le lipine e tatala aloaia ai lenei faamoemoe tele a le afioaga. O le Afioga i le Taitaifono o le faleaoga, le Afioga Tuisugaletaua Sofara Aveau, na avea ma fofoga o le aso lea na ia tolaulaauina ai le tau o le faleaoga fou lea e silia atu i le afa miliona tālā lona tau. Na maua foi le avanoa na saunoa ai le Amapasa o Iapani, lea na ia faafetaia ai ma uunaia alo ma fanau o lea afioaga e toaaga i le aoga. O le lauga autu o le aso o le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia. O tapenaga masani lava o aso faapenei, maea le taumafataga o faaaloaloga masani, lulu aao ma faatofa. E silia i le 200 fanau aoga o lo o aotauina i lenei aoga ma na faafetaia ai e le Afioga i le Taitaifono na avea ma sui o le Komiti o Matua, Pule Aoga ma le Vasega o Faiaoga le Malo o Iapani e tusa ai ma le fesoasoani e 200+ afe tālā mo le latou fale aoga fou. O nisi o tatou tala o lo o galulue faatasi nei faiaoga taiulu a le aulakapi 15 ma le taitoafitu a le Manu Samoa, le susuga ia Mapusua Seilala Mapusua ma le Afioga Muliagatele Brian Lima, e le gata i le pau maualalo o le tulaga o lo o i ai nei le faatulagana o le tatou au taitoafitu mai le tulaga o lo o i ai faatulagana a le IRB Sevens. Ia ae faapea ai foi le tausailia foi lea o se tatou avanoa mo le taamilisaga o le ipu o le lalolagi i le taitoo 15. e le faigofie la le galuega o lo o feagai nei ma alii faiaoga, peitai e le o nofo lava i ai. Ua maea ona filifilia alo ma fanau o tatou atunuu i totonu lava o Samoa, a o lo o galue foi le Susuga Mapusua i Niu Sila ma Ausetalia e faamautu ai le filifilia o i latou o lo o aofia i taaloga o le Supa Lakapi. E le o aafia i aufili a le All Blacks ma le Wallabies e saili mai ai se tatou au malosi mo taaloga faava o Malo. Ia la i le tatou Iuni Lakapi o lo o lagolagosua lava i tapenaga uma a susuga i alii faiaoga e toalua. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala, manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. Nofo pea matagi ina ua e alu. Ua le mafai na e nofo mai se ou fai atu. Tele upu ma tala ua e taliaina. Ua solo ai le lofa le mafutaga a oe ma ita. O e iloa mai ea, ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga. I lata ua feagaiga le alofa ua le gagana. Te le lava pologa i lou alofa. Fia mapu i le tuinanau ua sili lea i lou le ola. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e afio atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe nei mai mau. Afifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai faapito i te tonu, vai i masae pape o se pomu. Vela mai loa o le tama se faalaiti. Ko ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia, o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i au Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ioe, faapena foi la le tautua a le kamupani lea ua taua o le iRep Samoa po o le iRepresent Samoa. Ioe, faatautaia e le fetalaiga ia Tupai Keli Pula o lana oloa, ioe, so o se ituaiga ofu, ioe, tank top, o le sweater, o le t-shirt, polo shirt, ioe, e mafai ona e na te le lolo, e, e, e sui, a, e sui le ofu na uiga e fai si taugata o le, o le vaega lea nai lo le auli i ai o stickers ma mea faapena. A, o le tautua la lena a le iRep Samoa, ioe, mo e fai toniga, te fai meaalofa ai, e oo foi i le pelaue. A o i ai sou pelaue foi e te manao e sui ai se i le taga, ioe, le a lava, po o ni logo o totonu o autalavou, o le a se logo o se, se faalapotopotoga, ioe, e au i ai le tautua a le iRep Samoa. Ioe, se igoa o le tou nuu i Samoa, o se, ioe, o lo o lalata mai foi ia aso fiafia ma aso faigameaalofa, ioe, e te tago e se ofu, ioe, sui ai le, po o le a lava le igoa e te manatu i ai, ia, o le aoga la lea o le tautua a lea foi alo o le atunuu, fetalaiga ia Tupai Keli Pula i le telefoni lena 562 881 5567. Telefoni ana Leiloa i le fetalaiga ia Tupai Keli Pula i le numera o le telefoni 562 881 ia 5567. Na manatu foi na ou faamatalaina atu ia le i le container a le aufaifaatoaga mai Savaii i si o matou motu, ia le vaega lena ua taua o le Savaii Farmers Association, ia e pei o latou na e i ai le container talo lea e taunuu mai i nei i le masina, i le aso muamua po o le vaiaso muamua o le masina fou o Oketopa, ia e $75 ia le tau o le taga talo 40 pauna. Ia pei o lena na faailoa mai ia te au, ia, o lo o i ai la le tagata e, e, o lo o feagai ia, mo le taunuu mai i ai o le container, ia, ma agai loa i le faatauina, ioe, $75 i le 40 pauna mo lo outou silafia, ia taugofie lea tau mo i tatou, faaaoga, ioe, le afu, ia ma le tautiga o nai o tatou tagata, ia aemaise o si vaega lea mai si o matou motu i Salafai, ioe, ua taua o le Savaii Farmers Association, ia o le latou container muamua lena, ioe, lea taunuu mai i le masina fou i lona vaiaso, le aso muamua, ia po o le vaiaso muamua foi o le masina mo lo outou silafia, ioe, a faapea, ioe, manaia foi lou tago e fafaga le tou aulotu, ioe, faatau ni taga talo, ioe, tau se taga talo, a, se lima pe ono, e fesoasoani ai foi i nai o tatou tagata i lea foi vaega, ioe, o le tautua a lo tatou atunuu. Ia, e lelei lava tatou i fafo nei, ioe. E moni lava o lea, ioe, e taufai tutusa lava tatou, ioe, e pei lava o le upu foi lele, talo ma outou, ia ae tupe ma matou. Ia, e manaia le tatou sapaia foi, ia, o lea foi tautua. Ioe, Samoa, ia, e faapena. E le gata foi la i lea, ia, o se taimi o lata mai, ia, ona faailoa atu lea o le taimi e taunuu mai ai i inei i le tatou ofisa nei, ia, le ofu foi po o le mitiafu, ia, le Vaega Faaupufai lea o le FAST, ioe, ia, a o e manatu e faatauina sou ofu, ia lelei la lou faape, ae aua te valaau mai i le taimi nei, ma e foi lou valaau mai faatonu, ona o lea faatoa maua fesootaiga, ia, i se taimi lata mai, ia, ona taunuu mai lea i nei, ia, o le uta o mitiafu, ia, ona mafai foi lea ona fesoasoani i ai, ioe, ia, i lea foi vaega, ioe, i se latou foi seleni, e pei ona fai atu, ia, e lelei la le isi vaega o la e feagai ma tupe a le Malo, o le isi vaega o la e tau atiae tausaili ni tupe, ia, aua lava ia le finauga o lo o fai nei, ia, po o le taimi o filifiliga a Samoa i nisi latou te taitaia ia lo tatou Malo Samoa. Faapena foi ona vesia ia le Faigamalo Tutuila ma Manua i le taimi nei, ia, o lo o taufetuli lava pe tolu ea pe fa vaega, ioe, paga na o lo o taufetuli i le taimi nei, ia, e saili mo campaigns, ia, o le taumafaiga lava, ia, e saili taitai, ioe, faapena foi lenei atunuu. O lea ua tapena lenei atunuu i ana faiga palota, a fai la palota a le atunuu Amerika, e laugatasia uma ai lava ona territory, ioe, lea foi la e i ai ia Guam, e i ai ia Amerika ma Amerika Samoa ma, ioe, Tutuila ma Manua, ia ma territory uma lava o lenei atunuu. O le taimi lena o lana faiga palota, ia, o le masina o Novema. Aua ne i galo, manatua e lau tatalo, o lo o tau, o lo o tauva ai foi la le alo o le atunuu, ia le tamaitai o Ana Meni. Ioe, o Ana Meni lena ua outou silasila mai, 40 tausaga le soifua laitiiti i talavou. Ioe, a o lea o le a avea tau, e taufetuli ma nisi ua leva ona i totonu o le o le ofisa, ia, o le o le o le aai o Carson i Los Angeles, ia, o lea la la tamoe ai le tamaitai o Ana Meni. Ia, o Ana Meni e mai ona afioaga na, ioe, i Lefaga, ioe, o Lufilufi, Sapapalii, Savaii, ioe, ia, o o Fagatogo i Tutuila ma, ioe, o nai ona afioaga uma na, ia, e lelei lava a o tatou nonofo, tatou uma o lo o nonofo i le aai o Carson, manatua ae le tamaitai o Ana Meni, Ana Meni o alo e faasino iā Alieta, ioe, ia, ma Faleaana, ioe, ma Faleaana Meni, ia, pei o laua na i ai si o la alo o le tamaitai pito laitiiti o le fanau e toalima, ioe, pe toaono ea, ia, e pito laitiiti ai tamaitai o Ana Meni, 40, lea la savali lona 41 tausaga, ia, o le Samoa muamua lea, ua lea ua tamoe i lea foi tulaga maualuga, tele le laa, lea ua laa ai ia tatou tama fanau, ioe, pei ona i ai le tamaitai lena o Ana Samoa, ioe, Samoa na fanau i Samoa, ia, ae na ola i inei. Lona uiga, ioe, e taua, tatou le tupulaga Samoa, ia, o se faleaoga lelei lea mo i tatou e aoao mai, ia, le soifua. Ia, a o le talaaga o le tamaitai ua ia maua ai lea vaega o le soifua ma le ola, o le alofa ma le usitai i ona matua. Toesea le tina o le aiga a o itiiti lava le soifua, ia na ola mai lava lea na o si ona tamā ma nai ona siblings, e leai, five siblings, five girls, no brother, e leai se tuagane. Ia pei o tala, ioe, i a tatou tama fanau. Ia, ona o lea tatou te i luga o le faiga palota, ia, manatua ae le alo o le tatou atunuu, ia, lea o le a agai i ai i le vaega lea o faiga palota a lenei atunuu. Ioe, taua, ioe, Samoa, a tatou oo i ni a tatou se leo Samoa i totonu o Vaega Faaupufai a lenei atunuu, ia, atonu o lea o le a amata atu i le tamaitai o Ana, ioe, o le taimi nei o lo o tulaga lelei, ioe, i le faitauina, ia ma i latou foi o lo o lagolagoina ia le tamai, lona uiga o lea e tu pei e foliga mai o lo o tulai mai i se tulaga lelei i le muamua po o le lona lua i le taimi nei. Ioe, lona uiga, e i ai le faamoemoe e tulai mai le alo o le atunuu e fai ma mayor o lea foi aai tele, ioe, o i ai ia o tatou tagata. Ia, pei o se isi na vaega e agai uma atu ai i tatou faasalalauga faapisinisi. Faafetai tele foi ia i latou o lo o lagolagoina lenei tautua, ia aua lava le logo puialiiina o tatou tagata, ia aemaise le gata o le talafatai o lenei aai tele, o lenei setete o Kalifonia, ia tainane ia Amerika atoa. Lea o lea ua taunuu mai ia le susuga i le alii faifeau e feagai ma le tatou polokalame. Ioe, o le a ta atu le pese lea e tasi, ia ona foi mai loa lea lea avatu pea sina au agai i le tatou, ioe, fasa le vale ae taunuu, ia ma le tusi faitau lea na, a faapea na e faitauina vaega na, ia na o le tatou pai ia i ai, ioe, tatou te le faia se Bible study, ae tatou te vaai i le soifua ma le olaga lea tatou te i ai i le taimi nei, ia ma atunuu o lo o e soifua, ia aemaise foi Samoa, ia ma finauga o lo o finauina i le taimi nei. Fai mai isi e pepelo isi, fai mai isi e pepelo isi, fai mai isi ua tatau ona suia le Malo, fai mai isi e le tatau ona suia le Malo. A o mea uma la ia, le uiga la lena o lou fai atu e fasa le vale ae taunuu, tilotilo i le Ioane 11, ioe, lona fuaiupu aua le fai 45 e oo i le 57, ia ma le mataupu atoa, se tasi o galuega, ioe, fetu pupula o le galuega faaola a Iesu, ia, tala la lena ia Lasalo. Ioe, manaia, ioe, e na o le 5 lava minute tatou te talanoa ai, 10 minute talanoa ai e faaauau ai le tatou polokalame o le fasa le vale ae taunuu, ia ona suia foi lea o tiute ma faiva o lenei afiafi. O aso e tele sa o miti ai O te saili se e tali mai Peitai o le fili e faleaga mai Ae ou te le fo'i o te taumafai Ae ou te i ai pea e loto i ai Pe e tele ai o te taumafai O sou alofa o te momoo i ai I titi e sili lele ai. O upu ma tala i le mafutaga Ua goto ifo lava i le moana Le manu feai sa taulamalama Lele ua gase mamate i le ala Ae ou te i ai pea e loto i ai Pe e tele ai o te taumafai O sou alofa o te momoo i ai I titi e sili lele ai. E ese le ai o te taumafai. O sou alofa o te momoo i ai. I titi e sili lele ai. E o te iai pea e loto i ai. Pe e te leai o te taumafai. O sou alofa o te momoo i ai. I titi e sili lele ai. E o te iai pea e loto i ai. Pe e te leai o te taumafai. O sou alofa o te momoo i ai. E oe, manaia. Talitonu Samoa o lea ua tatou agai mai i le siui o le tatou polokalame, o lea ua taunuu mai le susuga i le faifeau, ia, e na te faaauauina le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia seia paia foi ia se taimi o le vaeluaga o le po nei. Ae le mafai ona ou tuua le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu pei ona ou faitauina ai vaega o le tusi a Ioane 11, ia a o lona fuaiupu 45, 57, na o le tolu fuaiupu na aumai i le tusi faitau aso, a ua ou manatu e tuu atu ia e faasolomuli te isi le 45 seia oo i le 47, ina ia mafai ona taoto mai se ata mo i tatou, a o tatou i ai i le vaitau o le olaga lenei. Manaia le faatupu manatu, ioe, o le toe faaolaina e Iesu ma le toe tu mai o Lasalo mai le tuugamau. O lona uiga, tasi la lea vaega o le fetu pupula o galuega faaola a lo tatou Matai, ua faatupu manatu, ioe, ua faa ua vave ai ona pogisa le vaai a le tagata ma taitai o Iutaia. Aisea? Ua faafefefefe ia i latou o lo o umia le pule, ia i latou o lo o ola ai i lalo o le Tulafono o le Malo Roma, ioe, o lo o ia pulea laueleele o le nuu o le Atua i ia vaitaimi tonu lava ia. Ioe. A faapefea ona o tatou tilotilo i ai Samoa? O le a sau silasila, o le a sau vaavaai i le taimi nei? Ioe, o le soifua olopala e le sao ai ia le savaliga, e le sao ai le mafaufau, e le sao ai faiga filifiliga. Aisea? Ua fefe taitai o le Malo, ioe, i Tulafono tau faamatau a le Malo Roma, pau lava lea o le mea, o le a? Fasioti le tagata e toatasi o ia, ioe, e fai ma puluvaga i le nuu atoa, ae ua fai foi lea ma puluvaga o le lalolagi atoa. Samoa le atunuu pele. Ioe, a o tatou i ai i taimi nei o faiga filifiliga, e le gata o le atunuu o Amerika, e le gata o faigamalo Tutuila ma Manua, a o lo o vesia ai foi le Malo Tutoatasi. Ioe, taimi o faiga filifiliga, pei ona fai atu, ioe, o le tele o mea tuuaia i le isi itu, le isi itu, tuuaia i le isi itu, le isi itu, ioe, saili. A o le leaga la o le, o le vaavaai mai o le pito i taumatau i le pito agavale, vaavaai atu le pito agavale i le taumatau, pei e saili po o fea taoto ai le malosiaga. A o le mea e sili ona faaletonu, e oti ai le toatele o tatou. Ioe, ua le oti la le tagata e toatasi ina ia faasaoina le toatele, ia, a ua oti le toatele, ioe, i faiga filifiliga a nai, na o ni nai vaega o tagata. Ioe, a silasila totoa i ai, ioe, e le o tulaga lelei, aisea, saili i luga le pule, ae olopala ai le lautelega o tagata. E le o se tulaga lelei mo i tatou. Leaga tatou te agai lava e saili le malosiaga o le mea o i ai le pule, a o lea o lo o pologa ai le lautelega o tagata. A o ai la na te faaeaina? O ai le Keriso manumalo na te faaeaina? O le Keriso manumalo ina ua ia te oe ma au le sao o lau filifiliga. Aua tatou te filifili i le uncle, ia po o tagata o le tatou aiga. Ioe, po o tagata e maua mai ai sina fasi seleni. A o le tagata ua i ai Keriso, o le tagata la na e tasi, ioe, e na te faia le filifiliga sao, ina ia manuia ai le lautelega o le atunuu atoa. E fasa le vale, ae taunuu, ae lelei lou toe faitau i ai i nai fuaiupu na na ou faitau. Ioe, le tele o le mea na tulai mai, ioe, i le vaai a taitai o le Malo o Iuta ma Iutaia, ioe, tafio la e, a nei e omai Roma ma fasiotia i tatou, ona o galuega ia o lo o faia e Iesu. Ioe. Manatu nisi, na faatalitali atu nei se Mesia e sau tatou te o e fai e laga le tuilalo ia Roma, ia e se i sau Iesu e sau i le mea pito sili ona maulalo. O le feau foi la lena mo i tatou o le fasa le vale, ae taunuu, tilotilo totoa, ioe, i mea o lo o tulai mai. Ioe, e le gata i Samoa, Tutuila ma Manua, ioe, aua ne i naunau le tagata e toatasi i le paoa ma le, ae afaina ai tagata. Fai mai le feau, fai mai le tala a Kaiafa, e ao ona oti le tagata e toatasi, ioe, ina ia faasaoina le toatele. Lea la e vice versa i le taimi lenei, pe a matamata totoa ia Samoa, ioe, ma le lalolagi, ma lenei foi atunuu, ioe, finau i luga le pule i nai tagata, ae matuā olopala ai le lautelega o le atunuu atoa. Ua 43 minute e tea ai le itula e 7, toe 10, toe 7 minute e totoe, ia ona uma foi lea o lau tautua mo oe Samoa i lenei itula afiafi. Manatu, ia ua faamalieina lou finagalo, ioe, i itula e 2 ma le afa lea na ou tautua atu ai nei mo oe i lenei po, ioe, ona o lea ua taunuu mai, ia, e sui le sifi o le tatou polokalame. Ia, aua ne i galo ia te oe, o le itula e 10 i le afiafi nei, ia, o le a faaauau le polokalame ma le tamaitai pese foi lauiloa o le tatou atunuu, tamaitai o Marina Davis, i le itula e 10, feagai ma le alii, susuga i le alii faifeau ia Samuelu Alapopo Matafeo, ia, pe a ta le itula e 10 i le afiafi nei. Ne i galo o le aso a taeao, faamalulu atu, leaga sa ou faailoa atu i le vaiaso na tea nei, ua i ai nai suiga laitiiti o le tatou polokalame taeao, ia o le a maua ai se avanoa e talanoa ai, ia, ma le afioga i le alii faipule, ia, le susuga i le taitai o le Vaega Faaupufai a FAST, ia, le susuga ia Lelauli a le Malietoa, ia, Polataivao Smith, ioe, maua la se avanoa taeao i le 7 i le afiafi, a o le vaiaso fou, ia, faatoa faataunuuina ai, ia, le avanoa e talanoa atu ai, ia, ma le o lo o taumafai foi e saili se avanoa i le i se isi o Minisita, aemaise lava le Minisita o a foi o fesootaiga, ia, ioe, fia maua i ai se avanoa, ia, a o le i maua le avanoa, a o le i oo mai le aso Faraile, ia, e faatalanoa atu ai ma le afioga i le Sao Faapito, afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ia, pei o lena se tatou e faauma i ai lau polokalame i lenei itula afiafi Samoa, ia, e manatu, ia, e fia tautua pea, ia, ae ona o lea ua taunuu mai, ia, mo fesuiaiga, sui ai lau faafofoga, ia, a o se matou foi tuualalo atu. Aua o lea, a o i ai se mea o sasi ai lau tautua mo oe i lenei itula afiafi, ia, matua faitama oe, ioe, e le atoatoa i inei, e le e mu'a foi le vao i la outou auauna, ia ae talitonu lava e faananea e le Atua se auaunaga ua le atoatoa i lau faafofogaaga. Ae mo lenei lava afiafi, ou te tuua le nofoa ma ou tuua oe i le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia, i le pese masani ai le tatou atunuu, ioe, i lana Samoa matalasi, ia, ma faamaea atu ai le polo. Aua ne i galo, ioe, mafuta mai pe a maea ia lou taimi ma ou tuua le nofoa, ia, ma le susuga i le alii faifeau ia Fagalilo Samuelu Matafeo. Talofa foi vaa, kau, ia, faafetai le mafuta mai, Tala Bailey, Lea Mikaele Schuster, ia, tatou uma lava. Manuia le Atua, taimi o totoe o le afiafi. Se masota taeao Samoa lo tavaia sao Lau Samoa, lau Samoa ea Le Atua o lou faavae e moni lea Le ao lou malo tali'i lagi Samoa e i malo au faatasi Lau Samoa ea Le Atua o lou faavae e moni lea Le ao lou malo tali'i lagi Samoa e i malo au faatasi Samoa e i malo au faatasi. Amen.